لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Halaman yang ke-60 di tengah. Dan riwayat daripada Ibnu Abbas, sapupu Rasulullah. Sudah minggu tadi kisah Ibnu Abbas, beliau meninggal dunia di Taif karena beliau memakruhkan badiam bermukim di Makkah dengan beberapa alasan, karena kurang penghargaan lawan tanah haram, kurang penghargaan lawan Baitullah, kurang rindunya dengan Baitullah. Berbeda lawan urang nang sakali-sakali datangnya manangis, buliknya manangis. Nang sudah mukim kurang penghargaan. Ujar Ibnu Abbas, sapupu Rasulullah nang kada mau manyusu setelah lahir. Setelah diulurkan Rasulullah, ilatnya yang mulia dikunyut oleh Ibnu Abbas. Jadi pertama yang masuk ke dalam rongga Ibnu Abbas adalah riquhu, yaitu liurnya Rasulullah. Wa inna riqahu dawa, sesungguhnya air liur Rasulullah itu adalah obat. Ibnu Abbas bercerita, katanya, tatkala adalah kemudian daripada topan Nabi Nuh alaihissalam, ujar urang sekarang, tsunami besar terjadi di zaman Nabi Nuh, dikaramakan dunia. Tinggal lagi 40 yang beriman laki-laki dan 40 perempuan. Jadi kita ini sabarataan katurunan urang nang baik-baik. Nang kafirnya sudah basmi di zaman Nabi Nuh. Nah, ini jadi nang baik sabarataan nang sudah beriman. Tinggal lagi apakah seterusnya beriman, apakah kada. Sudah seterusnya beriman, apakah matinya beriman atau kada pulang. Itu. Makanya ulun sudah padahkan, kita kapan saja mati itu siap. Pengharapan satu ja, mudahan mati, itu ja. Nang ditakutakan tu ngintu, nang waktu paampihannya itu nah. Yamutul mar'u ala ma asya alaih, matinya seseorang napa nang banyak diingatkannya, digawinya waktu hidup, ngitu jua kaina. Imam Ghazali maninggal dunia subuh Jumat imbah bawirid. Aku sudah rindu akan berjumpa dengan Allah, barabah bakiam, mati. Kada sing garingan. Nyamannya mati. Innama khuliqtum lil abad wa innama tunqaluna min darin ila darin, fa ya habbadzan naqlatu wan na'imus sarmad. Orang beriman tuh hakikatnya kada mati. Cuma berpindah dari dunia yang fana ke akhirat yang baqa. Nah, menerima hasil nangapa nang digawinya waktu di dunia. Kama tadinu tudan, makanya tampulu awak sihat, tampulu kawa. Nah, itu. Munnya sudah kada sihat lagi, biar manangis handak tulak mendangar babacaan. Jangan mati, jangan mati. Garing haja kada kawa lagi tulak, tampulu awak sihat. Sudah rancak dibicarakan. Cuma nang mahalanginya macam-macam. Tanaman mun urang bahuma, dagangan mun urang badagang, pangkat mun urang jabatan tinggi, ya kalo. Nah, mahaurnya tu nah. Jadi mun sudah tuha ni nang haur-haur tu ditabangi. Nah, ditanami paring basa. Nah. Sadang jua sudah. Han haur, han ditanam haur, tia haur. Nah, terserah kita aja. Kada kawa salawasan hidup ni, kada kawa. Tsunami besar, topan besar di zaman Nabi Nuh. Yang ditenggelamkan dengan dia akan kaumnya, diangkatkan ke Baitul Ma'mur, diangkatkan Baitul Ma'mur yang dibinakan dia oleh Nabi Adam. Baitul Ma'mur tu ya Baitullah. Nah, lalu Baitullah tu pacang tenggelam kah kada? Diangkat oleh malaikat. Waktu topan zaman Nabi Nuh, Baitullah nang di Makkah tu diangkat oleh Allah Ta'ala ke atas langit nang ketujuh, Baitul Ma'mur nang ada sekarang. Nah, ini kisahnya. Dan membina akan Ka'bah kepada langit yang keenam, menyuruh Allah Ta'ala akan Nabi Ibrahim alaihissalam bahwa datang ia kepada tempat Baitul Ma'mur yang membina akan Ka'bah tu, Ka'bah atas bekasnya itu. Maka Tuhan suruh Nabi Ibrahim, Ibrahim, Baitullah nang aslinya itu naik ke atas langit. Langit kang anam. Nah, di tempatnya itu, di bakasnya itu diulah Baitullah. Nang sekarang ini di tempatnya itu, di tempat asalnya Baitul Ma'mur, diangkat ke atas langit nang kaanam. Lalu Ibrahim disuruh ulah Ibrahim ai. Nah, makanya inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka, bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin, fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Asa berjanji baca lah. Wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Nah, Nabi Ibrahim disuruh maulah. Nah, nang aslinya naik ke atas langit nang kaanam. Ibrahim bakasnya maulah, bakasnya itu diulah Baitullah. Asalnya di situ Baitul Ma'mur. Ngintuk aja kisahnya. Hanyar tahu aku. Kan membaca kitabnya panjang umur, membaca kitabnya kada lagi habar, kitabnya nang dibaca. Wayah ini urang bakitab pang. Oh. Kinjong kinjut mawa kitabnya. Mantap jua bibinian ni. Mun lalakian sakadar aja kalah. Bulik ka rumah nak nangar kisah lah abahnya. Oh, iya. Abahnya ni kada tapi tahu kisahnya nih. Nih, ni balajar tahu lah. Ayo jar nang laki aku manangarakan. Bah lawas manangarakan, andak kitabnya tu dahulu. Andak kitabnya dahulu. Kenapa? Jar urang andak kitabnya badahulu, jar urang andak nang bini ai nang bini. Ganal nang ini pahalanya umanya ai pada membaca ngintu. Badiam. Cukup saikung ulun haja nang bubungul pintar tu, pian jangan umpat jua. Nah, dalam riwayat sesudah membangun itu, itu jar urang wahini napa tu ngarannya, rehab berat, rehab besar-besaran. Napa nang lawan siapa sidin badua? Badua baranak, Ibrahim lawan Is. Wa id yarfa'u. Ngalih ngal bacanya tuh, taka dua ainnya. Wa idh yarfa'u ib, nah, tanda dua. Bimuzahzihihi. Ngalih jua tuh. Bimuzahzihihi. Ha puang sabuting, ha besar sabuting. Bimuzahzihihi. Nah, gitu. Mun tasalah tuh salah, kada fasih membaca. Bimuzahzihihi. Iya. Taka ha puang sanyaannya. Jah lalu, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Sunat membuat, memancagatakan tihang. Bila maulah rumah mancagatiakan tihang, caka ibarat anu tu mun bacor, waktu mencornya itu memulai itu nah, peletakan batu pertama, imbah itu peletakan batu terakhir, kada imbah sawat, kada imbah. Membangun apa tuh? Gedung, peletakan batu pertama sekaligus peletakan batu terakhir. Kada-kada kawa melanjutakan lagi, duitnya kada ada. Tiga kali maambil sudah. 3M. 3M kada imbah. Ganangan 3 miliar lah, tiga kali maambil, tiga kali meminjam, kada imbah. Ya. Lalu Nabi Ibrahim naik, ini kita badahulu lah. Naik Ibrahim ke Jabal Abi Kubais. Nah, sekarang tempat itu parumahan, rumah raja. Tahun 83 ulun masih kawa naik situ. Di atas situ ada Masjid Bilal. Wah, ini kadanya ada lagi pang Masjid Bilal. Tahun 83 masih ada Masjid Bilal. Naik Nabi Ibrahim ke situ, bakuriak. Ayyatuhal arwah. Ini kira ada kisahnya sini. Kita badahulu. Kada kita baca, lagi baca. Ayyatuhal arwah, fahujju. Seluruh roh. Ayo seluruh roh bahaji. Ayo seluruh roh kedatangan ke sini, kedatangan ke sini, baumrah. Lalu roh tadi menjawab, "Labbaik, labbaik, inggih, inggih, ayo." Ada nang sakali menjawab inggih, ada nang dua kali inggih, inggih, dua kali. Ada nang inggih, inggih, inggih. Nah, tulak, tulak tar. Ada nang kada mandangar. Sampai ka mati, setor dah duitnya, kada tatulak mati. Kada kawa dikarasi. Kada kawa. Mun dasar kada ada takdirnya, Allah biar bahimat maurusi. Dasar ada cirinya. Cirinya babini dua. Kada kawa dianukan cirinya. Ujar nang laki, lihat tanganku ni umanya. Kada ada cirinya aku babini dua, tapi ikam ada cirinya bamadu. Hah? Pintar banar. Mudahan ham kita kaya di waktu alam arwah tu mandangar lah, di waktu alam arwah tu nah Nabi Ibrahim baucap tu nah, mudahan. Nah, Kamis kaina persiapan kita tulakan. Nang tulak. Kadanya kawa sabarataan pang, ada nang kada mandangar sidin. Nah, perlengkapan sekaligus membagi tas, ari ulun tu bapikir-pikir ja ari kabila, Ahad kaina kada kawa ulun. Sanayan kada kawa, Ahad kaina Islamic Center pulang, Islamic Center dimajuakan badahulu. Setiap tanggal awal bulan nih, balum bulan lagi, 28, karena pacang tulak. Kada hakun parai buhannya. Aturnya parai lo tanggal 5 tulak. Parai kada mau, kada mau parai buhannya. Dong memajuakan, sayangnya parai. Han urang aja tahu sayangnya parai. Saurang barangnya tulak kah kada kah. Han, duduk maimpui cucu, bejurut urang tulakan. Masih ai bajurut pulang urang bulikan, cucu ai masih dihuruni. Nah, caka cucu Cahyati. Jadi kita hidup nah ini bilanya kawa baamal, nuntut ilmu kawa, alhamdulillah, basimpanan duit biar 5 miliar aja saadang aja. Napa lagi? Napa dipikirakan lagi? Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Awak sehat, umur ada, ya Allah, barumah kaya urang haja, bapasilitas kaya urang haja, nangapa lagi sawat dibunguli dunia, rugi kita. Salawasan lah mandiami rumah nitu, salawasan lah ampunnya mutur tu kada kawa. Nah, hasilnya hidup ini ibadah rancak sudah dibicarakan. Kalingusan, jako kawan, kalingusan kawan tu nah. Lagi bahari umur 30 balum apa lagi, kalau kada apa-apa. Kawan mati kada apa. Ini nah Tuan Guru Nagara pulang ya kalo. Tuan Guru Nagara, Kiai Haji Samsuni, Mualim Suni jurang. Nang Mualim Suni nang dahulu sudah lawas dah. Nang tuha nintu Mualim Suni. Ini nang taanum pulang Mualim Suni, meninggal dunia jua. Tu tuan gurunya Nagara tu habis sudah. Nang tuha-tuhanya Mualim Samsuni tu. Satu demi satu, satu demi satu. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an illa biqabdil ulama. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mencabut ilmu itu sekaligus, kada, terkecuali mematikan satu demi satu ulama. Maka apabila ulama satu demi satu matian, tatinggal lagi nang kada karuan, lalu intu nang babacaan, fa'aftau bighairi ilmin. Maka berpitualah ia ketiadaan hukumnya ilmu, kadada beilmu. Lalu fadallu wa adallu, sesat menyesatakan. Tampulu lagi ada urang babacaan, tampulu nang bujur-bujur izinnya dari gurunya, gurunya guru rasul dari Rasulullah. Nang membuka majelis itu kada sambarang. Coba aja pian buka nintu nah bengkel Honda. Dibahas oleh Honda munnya kada resmi. Itu kaya itu jua ulama nitu. Sesama pada ulama itu ada kada izinnya dari gurunya. Nyaman ai membuka bengkel merek Yamaha. Cariki urang kadada hubungan lawan apa? Kadada hubungan izin dari dialer. Tahu jangan nang tuha ni dialer. Sini salah dangar ganangan peler. Ya am tu jurang mendangar jua nang kaya itu tu nah. Urang bagus banar puskesmas saurang ngalih, Pak. Jurang nang sponsor, saurang membaca pelesor. Tapi rancak baumrah daripada sponsor, tapi kada suah baumrah. Mau tatawa umboy. Nah, jadi Baitullah itu asalnya Baitul Ma'mur. Nang ada di Baitul Ma'mur itu asalnya Baitul Ma'mur di dunia. Karena zaman topan Nabi Nuh diangkat ke langit nang kaanam. Imbah itu bakasnya itu disuruh Nabi Ibrahim membangun Baitullah. Makanya ujar urang bahari, di waktu Nabi Isra Mi'raj tu Baitul Ma'mur lawan Baitullah tu pas pintangannya. Andai kata digugurakan jarum, pas gugurnya. Han. Ya, bubuhan siapa nintu? Nang membangun pertama Baitullah tu siapa? Jibril. Dunia masih kosong lagi. Jibril membangunnya. Maka itu inna awwala baiti wudi'a linnas. Nah, Baitullah. 120 rah 60 lawan urang tawaf. Ya kalo 40 lawan urang nang sambahyang, nang mancangangi pang 20. Sudahkah? Sudah. Mutalah kada? Mudah-mudahan nah kawa pulang malihat Baitullah tu nah, baibadah kawa, mbah itu pulang nah. Maka itulah manasik umrah tu perlu hadir. Karena itu pamanasan ubat. Kita bukan turis, kita bukan rekreasi, tapi kita adalah baibadat, bapahala, handak banyak pahala. Coba bayangkan, sawaktu nilai sembahyangnya di sini 54 tahun, 54 tahun 2 bulan. Habis umur sidin ai. Itu disebutkan oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki nang barusan meninggal dunia kurang lebih 4 tahun yang telah silam. Beliau setelah meninggal dunia, Makkah tu hujan kurang lebih seminggu. Berintikan aja. Diberikan gelar oleh orang Mesir profesor doktor ilmu hadis. Profesor doktor ilmu hadis. Itu nang handak dibunuh oleh Wahabi. Dan sidin menentang maulidan sunat di sini. Nah, jadi ujar arwah Guru Sakumpul, setelah meninggal dunia Habib Abu Bakar Al-Habsyi, amun kada salah bakre tangguhanku, mungkin Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Bini sidin ampat, punya helikopter, bisi helikopter. Ke Makkah tu bahelikopter saurang. Kada sugih lagi, sugih. Bila masuk pasantren sidin tu dibiayai beasiswa. Tapi kada bulih bulik mun kada 5 tahun. Kamatian kanapa kah? Dijamin. Nah, nitu nang bujur-bujur sugih. Dan kada makan duit pesantren. Urang bahari kaya itu pang, nang naran sugih, nang naran kiai itu baisi pasantren saurang, maajar saurang, kemudian lagi baisi pasantren murid saurang, maajar saurang. Ada wahini kada, biar dah napakah kiai sambat kiai, kai. Baisi pasantren kada, napa kada kai kiai. Kadada baisi pasantren, maajar saurang kada, maajar kitab kada, cuma surban tabagus sadikit, potongan bagus, bisa bapender jar Guru Sakumpul. Nah, alimnya kada, cuma bisa bapender. Nah, lalu masuk organisasi INAU. Padahal organisasi ulama. Kan organisasi INAU tu organisasi ulama. Nah, wayah ini direbut oleh pemerintah. Jadi ditunggangi oleh politik. Politiklah banarnya praktis. Sakalipun ulama tu boleh haja bapolitik, tapi tidak boleh ulama tu bagus bapolitik. Tidak boleh buta ilmu politik. Tapi kalau buta ulama tu daripada politik, dipolitiki oleh urang. Bagus saja. Misalnya jadi DPR, bagus ulama mempertahankan akidah, bukan mempertahankan duit. Jarang nang kaya itu. Tirabang tu pang, baju gamis tirabang, surban tirabang, umpat jua kaya urang. Buliki pulang lah, ujar Guru Sakumpul tu, dada bapangayuh. Napa artinya dada bapangayuh tu? Badasi. Dan membina akan Ka'bah atas bekasnya itu, maka pergi Nabi Ibrahim alaihissalam kepadanya, maka tiada melihat ia akan tempatnya dan tersembunyi ia atasnya. Maka membangkit Allah Subhanahu wa Ta'ala akan awan. Tetangai Ibrahim ka Makkah, kulilik, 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 kada betamuan, kada tahu di mana wadahnya nintu. Nang bakas Baitul Ma'mur tu kada tahu. Palingau, palingau Ibrahim, di mana kada tahu. Maka Allah menyuruh. Nah, maka Tuhan kirim napa? Maka membangkit Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kan awan. Awan. Tahu kalo awan, rakun. Awan atas kadar Baitullahil Haram pada panjangnya dan lebarnya. Kaya model fotokopinya tu lah. Baitullah tu nah, lalu diutus Tuhan awan. Rakun ka situ. Nabi Ibrahim membuat Baitullah seperti awan tadi. Ampat unsur tanah jar. Allah tu dijadiakan ampat unsur batu. Ada dari gunung Lebanon, ada dari gunung Libanun, Lubnan, ada dari gunung Lubnan, ada dari gunung Tursina. Ampat batanya itu diambil, batunya itu nang asalnya. Nah, mana tadi lagi? Awan atas kadar Baitullahil Haram pada panjangnya dan lebarnya. Dan pada awan itu ada kepalanya dan lidahnya. Berkata-kata ia, dua matanya. Maka berhenti ia atas tempat Baitullah. Kemudian berkata ia, "Hai Ibrahim," ujar nang awan tadi, "Hai Ibrahim, bina olehmu." Tu bina bacaannya, jangan buna, binu. Bina olehmu akan kadarku, ulah, bangun. Bina tu ya bangun. Kadarku dan membetuli bagiku, maka memperbuat ia akan asas tihang, yakni kaki jidarnya, tawingnya atas kadar awan itu. Maka pergilah awan kemudian membina ia kepada, kemudian tawaf ia akan dia tujuh kali. Maka mawahyi Allah Ta'ala kepadanya bahwa menyeru kepada manusia dengan mahajikan dia. Maka sabdanya, "Hai Tuhanku, ke manalah sampai suaraku?" Ke manalah sampai suaraku? Firman-Nya, "Hai Ibrahim, atas engkau menyeru dan atasku menyampaiakan." Ayo Ibrahim, ikam bakuciak, nang manyampaiakannya aku, ya Tuhan. Uma, jar Ibrahim, kaya apa suaraku ni sampai jaka mandangar manusianya kadadaan di Makkah ni. Ujar Tuhan, ikam basuara haja tugas ikam. Nang manyampaiakannya aku. Nah. Dan atasku menyampaikannya. Maka naik Ibrahim atas bukit Jabal Kubais. Nah, Jabal Abi Kubais atau Jabal Abi Kubis. Nah, nang bujurnya Abi Kubais. Di atasnya itu ada Masjid Bilal. Masih ada tahun 83. Wahini kadada lagi. Sudah dibangun raja istana. Jadi istana raja itu pusat pemerintahannya di mana semalam? Riyadh. Jadi raja itu pergi dari Riyadh helikopter, turunnya pas di situ, di istana situ. Urang sugih. Nyaman eh. Allahu Akbar. Mudahan ai kita ni sugihan hidup lah. Sugihan dengan pengertian kada taganggu baibadat. Mun sugih pacang taganggu baibadah, baik susah. Bujur. Mun taganggu baibadat, mengharangi harta tu baibadat, bagus susah. Makanya Nabi itu sudah mengetahui umatnya itu banyak tergiur masalah dunia. Jadi Nabi ditawari dunia kada mau. Cakanya Nabi kita kaya, maginnya ai kita ni bilang anu dah. Nah, Nabi miskin. Makanya doa nang kada mau dibaca, doa Nabi ini satu. Kada mau urang membaca. Ada doa Nabi, "Allahumma ahyini faqiran wa amitni faqiran wahsyurni fi zumratil fuqara. Allahumma ahyini faqiran wa amitni faqiran wahsyurni fi zumratil fuqara." Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, fakir. Hidupkan aku dalam keadaan fakir. Hidupkan aku dalam keadaan fakir. Matikan aku dalam keadaan fakir. Dan aku dihalau kaina di hari kiamat kakawanan lawan urang fakir. Betapa mulianya urang fakir nang baibadat. Nabi bakawan lawan nintu, ya lo. Tapi fakir paibadat. Mun fakir maling maginnya uyuh. Jadi mun urang tu masuk surga fakir, sempurna banar nikmat. Sasuap nang kita nikmati di dunia, sasuap aja mengurangi nikmat dalam surga kaina. Nah, itu. Sama pada masuk surga. Urang fakir masuk surga, urang sugih masuk surga, jauh sempurna nikmatnya urang fakir kena. Tapi fakir nang kada taganggu baibadat. Adapun nang taganggu baibadat itu magi ai tadua biring, tatitir mandai. Mana susah di dunia, mana kada tahu di apa-apa, mana gawian pulang bakabau haja. Nang bini itu jua magrib manyusui anak. Urang amin, saurang manyusui anak. Ihdinas siratal mustaqim, saurang mangumpa. Nah, ngumpa nah. Maka nyaring banar, nyaring pada imam. Rika kumpa ni kan mainjam. Antu ada tuh pun aku mancari di dada-dada itu. Ada nih tuh. Urang waladdallin, amin. Ada sini nah. Alasan napa miang kada kawa sambahyang? Miang tuh najis kah? Miang tuh najis kah? Kada. Ha, kada kawa sini istirahat. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sembahyang itu berat dikerjakan. Padahal nah 4 rakaat tuh 5 menit imbah. Beduduk baruku tuh 10 menit. Tapi ilmunya pang lah. Jalihati aja pian. Jam 6, jam isukan tulak ka pahumaan, kamarian datang, malam nonton TV. Isukan ka pahumaan pulang, han, kamarian datangan, magrib makanan, urang baibadah magrib makanan, baisa nonton TV, urang baisa nonton TV sidin, isuk tulak pulang ka pahumaan. Asa kada bapala sugih. Mun kaya kita ni bapala sugih. Mun kaya kita ni bapala, muyai sugih tu nah. Bapala. Kaya apa kali bahasa Indonesianya bapala. Bapala sugih tu bapala. Ih. Ada nang urang-urang nang kaya itu asa kada bapala. Ujar urang bahari tu. Napa ujar pesan arwah Guru Sakumpul kita di Sabilal, alam membaca. Pertama, jangan bakhil. Nang kadua, jangan terpengaruh dengan keramat nang dibari Allah. Nang katiga, kaji gawi, gawi kaji. Nang kaampat, jangan ikam ya sidin hamba dunia. Karena dunia nang diurus itu kaya mudil minum air es. Semakin diminum semakin haus, semakin diurusi semakin marasa kurang. Apa peribahasa urang bahari? Arang habis besi binasa. Kahabisan waktu kita mangajar dunia nih. Kahabisan waktu kita mahajar dunia. Nang naran sugih tu urang kada sing gawian, baamal haja lagi. Itu nang naran sugih. Amun masih haja lagi bakukut bakikih, ujar kami tu kada karing cawat. Kada karing balum cawat, dipuruk sudah. Kada karing cawat, ya Allah. Napa tia bahayumu. Ujar urang Kalua tu getel, getal. Ujar urang Hamuntai tu bariruh. Kada bakiruh, kada bariruh. Ujar kakanakan tu basangkadi. Napa mun cawat kada karing? Maurusi harta. Nyaman aja Guru Bakri tu ucap nang kaya itu, inya pang nyaman. Mun kami ni napa kada? Ada nang kaya itu tu pulang tu. Cakanya duaan ku jawab tadi tu. Napa garang, turuti mun handak. Hari ni untung mana ulun? Ada 50 nang bari. Berhasil, berhasil. Berhasil, nah disinggung minggu tadi, berhasil. 3 tahun dah. Bulang balik, bulang balik. Kadada suah bari aku duit. 50. Syukur, alhamdulillah. Kur sumangat. Kapala lungur atau banyu hangat. 50. Hanyar sakali saumuran bari itu. Nang kada mambari maginnya. Guru tu kada minta bari, ya Allah. Tapi saurang bapikir, mudahan minggu kaina pulang ada. Nasib, nasib. Sanunuh memberi diumumakan. Caka coba diam-diam, ha, lo kada sampai guru ai, jadi kada diumumakan. Artinya supaya nang lain menuruti. Untung mana jadi lawasi hari ini hampir. Karena 50.000. 50.000 meri. Banyak banar 50.000 itu. Hitungan dua burungan. Lawas batanam ih. No. Oh. Dua burungan, dua burungan. Ujar kami Hulu Sungai itu, amun tahi itu kaya mudi plastik pingkornya. Naik Nabi Ibrahim tadilah membetuli, berhenti Nabi Ibrahim pada Baitullah, kemudian berkata ia, "Hai Ibrahim, bina olehmu atas kadarku yang membetuli bagiku, maka memperbuat ia akan asas, yakni kaki jidarnya, tawingnya atas kadar awan itu. Maka pergilah awan, kemudian membina ia akan, kemudian tawaf ia akan dia tujuh kali." Ya Allah. Inya pian salah bahagian nang kita nang baumrah ni, nang sakali-sakali ini, nang dibanyaki tu tawaf. Banyaki tawaf mun kawa. Mun nang tuha-tuha nang tuut nang pina longgar-longgar jua sudah kada kawa jua. Inya kaya itu lo semalam tadi. 60 rahmat diberi bagi orang nang tawaf. 40 rahmat orang nang sembahyang. Aneh ini. 20 rahmat bagi orang nang maitihi menetap Baitullah. Jadi supaya taamalakan kikira jam 9 atau kisukan nintu nah. Tawaf dahulu, hanyar sembahyang di balakang makam, bapintangan makam Ibrahim. Amun wahini kawa pian, amun musim jamaah kada kawa. Makanya nang tuha-tuha ni kada usah lagi bahaji mun sudah haji nintu nah. Uyuh pian. Tahan dua kali baumrah duitnya nintu. Nah, kemudian imbah itu ambil banyu jam-jam, jam-jam tu di tawapan tu ada. Isukan nintu ambil, nah, sambil minum, sambil maitihi Baitullah. Minum tu baniat pulang. Nah, ya Allah, dengan berkat air zam-zam, ya Allah, bersihakan hatiku dari penyakit batin. Tahu lo kau sudah penyakit batin? Minta lawan Allah dengan berkat air jam-jam supaya jangan pahirian lawan urang. Rajin sidin ai kada magan talihat urang nyaman, uma asa dikurukut bidawang 400 juta. Masih ja manyambat. Kada karukut bidawang ada lagi, karukut nang apanya nintu nah, ada tahu ja. Jadi hilangakan. Jadi malihat urang nyaman, alhamdulillah. Malihat urang garing, sakdi hati kita, kasihaninya. Itu normal sudah, normal sudah. Asalnya bahari umat malihat urang bebini, bini urang balaki, umai. Lalu tulak ka dusun aja. Tulak ka dusun ka Dayak mencari daun tija. Daun tija tu pian munnya ada baisi nintu nah, buat aja nintu ka hayam haram nintu, tirabangnya. Tirabangnya daun tija tu. Mun handak nang bari daun tija. Tapi katahuanku nang intu urangnya handak anu urang. Tu pambanci. Kaya apa jar? Aku kada tahu jua. Kada jadi bari. Hayam tu anak di kataraan, katara hayam tu nya maharam, ngalih lo ka hayam maharam aja manjauhakan tu nah. Andak nintu tirabang inya daripada bencinya inya. Napa lagi manusia. Tapi urang nang maandak nang kaya itu kada dikakui Nabi umat, nyata masuk neraka. Handaklah masuk neraka. Nah, kita baca pulang. Kada habis. Jadi supaya dapat 120 rahmat, tawaf, kemudian sembahyang, dan meminum air Zam-Zam sambil maitihi Baitullah. Ma nang ini pang aku disuruh ka Makkah ni nah, manunti nang itu pang urangnya nah. Jadi malihat Baitullah, malihat Allah. Maksudnya malihat Baitullah, malihat kakuasaan Allah. Nang ini pang aku disuruh datang ke sini nah. Cakanya Baitullah tu kadada situ, napa ada. Makkah tu gersang. Makkah tu kada nyaman hawanya, nyaman kita sini. Cuma ada Baitullah, aku disuruh datang ke sini. Mau cangang itu nah, mancangangi Allah. Kan mun ada ilmunya. Mun kada ada ilmunya, kuliah kada, napa kada, sebelumnya baca manasik kada, ada duit tulak. Sampai di hotel badiaman. Urang makanan keluar di kamar makan jua. Sian. Napang tahun dudi kaina aku handak tolak kawa pulang. Inya pian bila urang sugih ni pangulir baibadah. Bilanya urang susah, bah. Lihat urang nang susah baumrah, oh, mamati-matian tu pang inya, maambil umrah, maambil mikat, macam-macam. Tiga mikat tu dihabisakannya. Napa yo? Satu Tan'im, dua Ja'ranah, tiga Hudaibiyah. Hudaibiyah tu jarang. Kurang lebih 25 kilo. Tarik, tarik napa tu? Tarik Jeddah, tarik Madinah, Gadim, tarik Gadim ya. Jalan nang bahari, urang ka Madinah jalan situ. Dan wahini lain jalannya. Maka jalannya pulang kada baik kaya anu. Nah, masjidnya Masjid Hudaibiyah tu pulang kada kaya kita, kada di kaya di Tan'im lawan di Ja'ranah. Nah, sakali barang asal bisa ka Tan'im Ja'ranah. Ngintu kada diirit lah. Bilanya ada duit, ada nang tahu tulak-tulak, kada harung urang, asingnya aja. Mun saharun, mun diirit tarus, itu ngarannya anak ayam. Sakali gin mairit tu. Ih. Apalagi nih kaina nang 200-an urangnya. 200. 200 urangnya. Jadi nang di Tatar minggu kaina, nang Kamis kaina di Banjar ni dan sekitarnya sampai Kapuas. Dari Palangkaraya Sampit itu ulun malam ini. Nah, malam ini magrib, antara magrib lawan isya ulun mambaca manasik. Imbah isya babacaan umum pulang di masjid, Masjid Nurul Islam Palangkaraya. Nah, sebelumnya tu magrib tu manasik dulu. Kan kaya apa membagi waktu? Biasanya kan datang antara magrib isya tu langsung babacaan kan itu. Pembagian tas, pembagian apa lagi pulang? Mama manatar nintu nah. Han, mudahan ikhlas aja pang mairit tu pulang. Han, tu. Nah. Maka mawahi Allah Ta'ala kepadanya bahwa menyeru ia kepada manusia dengan mahajikan dia, mahajikan dia. Maka sabdanya, "Hai Tuhanku, ke manalah sampai suaraku?" Firman-Nya, "Hai Ibrahim, atas engkau menyeru dan atasku menyampaikan." Maka naik Ibrahim atas bukit Jabal Qubais, kata qil di sana, di Safa. Ada mengatakan riwayatnya di Sofa, di Sofa. Tukarnya di sana, di Sofa. Kata qil di atas batu makam Ibrahim. Dan menyeru ia, "Ya ibadallah, sesungguhnya Tuhan kamu sanya telah membina akan rumah dan menyuruh ia akan kamu, menyuruh ia akan kamu akan mahajikan dia. Maka datang olehmu, datangi olehmu hajikan dia." Maka memperdengarkan Allah Azza wa Jalla akan sakalian pada bumi. Mempir kah? Dengan Azza wa Jalla akan sakalian yang di bumi. Maka menjawab, tu mahampir tu lah. Maka mahampir dengan dia Azza wa Jalla akan sakalian pada bumi, maka menjawab akan dia manusia dan jin dan batu. Nah, mahampirakan tu lah. suara tadi, dan kayu dan bukit dan pasar dan tiap-tiap yang basah, pasir tu, pasir bacanya, pasir, bukit dan pasir dan tiap-tiap yang basah, maka datang, maka tiap-tiap yang basah dan yang kering daripada masyrik mangiaulah ke sini gitu, jar Nabi Ibrahim, dan maghrib, dan yang di dalam perut ibunya dan sulbi bapanya, berkata sesungguhnya, berkata sakaliannya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Yang dibaca itu, nya itu datangan di bumi nang apa haja, pohon kayu datangan sambil batalbiyah. Makanya hakikat batalbiyah yaitu menyahut seruan Allah. Waktu membaca talbiyah tu hati kita baiih. Inggih ya Allah, kami bahaji ai. Inggih ya Allah, kami baumrah ai. Kami maasi ai. Kami dasar perintah Engkau, kami junjung perintah Engkau ya Allah. Kada mangganang duit, kada mangganang apalagi bini, kada mangganang laki. Kami tulak mengerjakan perintah. Jadi tulak itu dari atas dasar perintah Allah, atas dasar menunaikan perintah Allah. Ayyatuhal aghniya, ayyatuhal arwah, fahujju, ayu bahajian, inggih, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Mai, mudahan ai kawa maamalakan dah. Ih, rami banar ih. Maka menjawab, maka yang menjawab sakali haji, iya sakali, dan yang menjawab dua kali haji, dua kali, dan yang menjawab lebih daripadanya, maka haji ia atas kadar jawabnya. Ya kalo? Ada nang menjawab dua kali, dua kali bahaji, ada nang sakali, sakali bahaji, ada nang rajak-rajak bahaji. Kaya itu ai inya. Jangan disasali, sudah di orang tua alam arwah, sudah sakali, sakali aja. Ada nang kada mendengar, saumuran kada bahaji. Kan sator sudah sakalinya mati. Han dihajiakan tu nah. Laki kasian. Bahampas pangkung bagawi, kan, bacalumut. Sakalinya nang bini tulak mahuding jar, umai. Nang laki dalam kubur, tatangis pian, pasti tatangis mun kaingatan. Uma, jangan di situ. Nyamannya dunia aja tatangis dulu lah. Napa nyamannya dunia di pasawat? Boh, pasawat tu bila kaya manusia nang jadi raja aja. Mas, sini, sini, datangi. Nah, aja nyalingirakannya. Air putih, air putih, air putih, Sprite, Coca-Cola, aku jisin susu. Macal jua nang Tuhan ni. Handak susu sidin. Sapa nyambat saurang tu, Pak? Nah, makan. Mun katuju makanan. Amunnya nang, munnya pesawatnya pesawat Arab, kada tapi nyaman, kada rasuk. Mun kita pesawat kita, pesawat kita Indonesia nyaman makanan. Beh, balum lapar parut datang pulang degos ya mawakan. Pak, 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 bangun, bangun. Ya umma, kaya mun di dalam surga aja. Maka bidadari jar. Maka pulang pramugari tu ulun itih kadada bapanau lalu. Ih, lamak kada, kurus banar kada urangnya. Pilihan. Kalu pang bakas manyuntilang kadada. Han itu gambaran tu lah. Tuhuk dahulu bacari, han mangumpulakan baumrah. Ya kalo ada duitnya setor, kada setor itu pulang ada duitnya langsung lah kawa, kada, syaratnya macam-macam pulang. Ada kartu kaluarga, yang handak maulah paspor tu ada KTP. Kan banyak syaratnya, duitnya ada sudah. Amalnya ada sudah, syaratnya pulang kada dangki, kada ria baamal, macam-macam. Itu contohnya. Tapi bilanya sudah persyaratannya dipenuhi, masuk ke dalam pesawat, maksudnya masuk ke kubur. Nah, menyambutnya bidadari, maksudnya pramugari. Nah, ma la ainun ra'at, nah kada suah malihat, malihat cangong maitihi itu nah. Nah, kemudian makanan pulang nyaman pulang. Ya, an baya handak napa? Masih asa dikiau aja nya, asa dipanggil aja air putih. Handaknya, napanya aja siap melayani napa. Tapi karena satur sudah, bayar sudah. Nah, baamal sudah. Itu contoh. Tuhuk dul mencari duit nang 15 juta, 16 juta. Ih, sidin ai. Bilanya ada duit 16 juta atau 15 juta itu, siapa haja urangnya hirang kah? Ya lo, berhak urangnya, berhak. Siapa kaya apa haja, karena muha biar kaya ancak rombis. Sama contohnya, berhak masuk surga, ya lo? Saya apakah urangnya? Tapi biar putih kuning, tapi kada sing duitan. Nah, dicatoknya, nah, mananya nah, ada dada. Ya jurang tuh bila masuk ke pesawat tuh kada bulih basandal tuh kada bulih, batikit bungul ai. Batikit, kadanya batikit pang, batikit nang itu nah boarding pass. Tahu ja kan tuha ni boarding pass. Munnya kadada ngintu, bilanya kadada ngintu kada bulih. Kada nyentuh diusirnya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Salama kada pacul kain. Apabila kita umrah sampai malihat Baitullah, tawaf, habis itu labbaik Allah tuh. Nah, itu disunatakan. Di mana kah, di mana kah, di buncu mana kah, di motor kah, labbaik Allah, mahayal pang, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Sakalinya imbah baumrah, masuk ka gadung kalapahan awak, sanya burik, labbaik Allahumma labbaik. Mahalulung sanya sakalinya maigau. Ingat, lawan Allah kadada mustahilnya. Ya lah, bila Tuhan menghendaki pasti terjadi. Kun payakun, payakun, hatap dua bidang. Allahu Akbar. Maka yang menjawab sakali haji, iya sakali, dan yang menjawab dua kali haji, dua kali, dan yang menjawab lebih daripadanya, maka haji atas kadar jawabannya. Mudahan kita nang terakhir ni lah, nang rancak menjawab tuh. Dan batu Hajarul Aswad itu daripada jauhar surga. Nah, itu perimata dalam surga. Berapa jumlahnya? Tujuh. Kada sawat pang maitungi, kita rajin lah. Kawanan di belakang sudah aja gawil-gawil itu. Belum lagi mangucup Hajarul Aswad tuh kau gawil-gawil dah. Am musim jamaah lagi nyai. Ya nama ujik baujik baujik tuh. Wallahi ya Hajar, ujar Sayyidina Umar, wallahi ya Hajar, anni a'lamu annaka la tadurru wa la tanfa'. Laula Rasulullah qabbalaka ma qabbaltuka. Demi Allah, wahai Hajarul Aswad, aku tahu betul ikam ni kada memberi manfaat, kada memberi mudarat. Sama haja aku lakunnya teh. Kada memberi manfaat, kada memberi mudarat. Cuma sayangnya sabuting, Rasulullah mangucup ikam. Jakanya kada Rasulullah mangucup, aku mangucup. Kada akan mangucup. Kaina jar bila mangucup nintu, kaina membawa ke surga nintu. Nah itu. Tapi bilanya kada kawa, cukup istilam. Nah, boy. Nah. Wah, sama ja lawan pacaran lawan gandak bahari. Film Arapik. Karena kada kawa. Jangan dikarasi. Nang unggui-unggui, nang tuha, nang tuut, nang sudah lunggaran. Maranjah nang kaya itu urang nang awak nang bau, nang gara-gara nang bau mahong nintu. Hih, awaknya ganal-ganal. Caka bau harum bau mahung pulang. Nah. Jangan manyakiti urang. Bila manyakiti urang kada boleh, haram hukumnya. Manyungucup Hajarul Aswad hukumnya sunat. Jangan ditekar. Kita banyak kadawa istilam. Jangan baagak. Yang berapa kali jar? Bahasa urang kada kahitungan jar. Situ pang. Aku sakali kan balum jar. Eh, jar. Jangan, jangan mahinakan. Apanya Guru Bakri itu membicarakan baumrah. Inya baumrah pang satu aja membicarakan Baitullah. Kadanya pang nini nah bacaannya. Inya pas nini. Kadanya nang mau aku ada baumrah-umrah pang. Kaina pulang liburan sakulah, ya pulang, tulak pulang. Tarah aku ai. Ngintu ja bilang inya aja tulak baumrah, inya ja banyak mambawa. Apa ja urang nang tulak pacang paribadi urang tu pang kada sarik ja pian mun sudah ulun garunum-garunum nang bungul banar kan. Sambat bungul deh. Napa garunum-garunum? Nah, jadi Hajarul Aswad itu asalnya namanya Hajarul Abyad, putih. Diambil oleh Jauhar, diambil oleh Jibril, batu permata dalam surga dibawa ke dunia. 40 tahun diletakkan di Jabal Abi Kubais. Mengalahkan nang di sekitar itu cahaya matahari dan bulan. Uma bilang harat cahayanya. Nah, sesudah Ibrahim maulah Baitullah, disuruh Allah meletakkan di situ tujuh, tujuh bigi. Nang paling besar kadran nuat, sekadar besarnya biji kurma. Tapi dipajal di higa Baitullah tu, disemen, dipajal. Kadanya nang baandak pang, baandak hilang. Siapa ya tu babihil nah? Tujuh bigi. Makanya ujar ulun bilang tujuh, tujuh aja. Tujuh itu angka dua sesudah angka sambilan. Cana nah, 7 hari saminggu, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, ya kalo? Nah, tujuh aneka laut, tujuh aneka, tujuh peredaran kehidupan kita. Ka Makkah pulang tujuh kali tawaf, tujuh kali sa'i, kemudian tujuh Hajarul Aswad, ka Makkah pulang, ka Makkah mana, ka Makkah, ka Mina pulang tujuh kali malutar, bulik ka rumah pulang, itih tuangan roti tujuh bigi. Pian suah lah maitihi tuangan roti pisang tu tujuh? Kada mau lapan. Coba kaina betampah lawan urang Nagara, ulahakan kami tuangan roti dalapan. Kada mau inya. Tujuh ja. Padahal 10 kawa itu. Tagal tujuh aja. Jadi mengalahkan cahaya matahari dan bulan, namanya Hajarul Abyad. Lalu diandak situ sehingga manusia dosa tadi marikit situ. Lalu digalari Hajarul As, padahal namanya asalnya Hajarul Abyad. Nah, jadi kehebatannya Rasulullah mempraktikakan mengucup Hajarul Aswad. Jadi ujar Umar, aku tahu betul ikam ini batu ai kada memberi manfaat dan kada memberi mudarat, tapi Rasulullah mengucup ikam, aku umpat jua. Nah, daripada jauhar surga permata, asalnya terlebih putih daripada laban susu, dan hitamnya itu daripada dosa anak Adam. Manusia dosa itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Azza wa Jal, bahwasanya Allah Azza wa Jal dengan menjanji, sanya itulah, bahwasanya sanya menjanji ia akan rumah ini, bahwa majikan dia pada tiap-tiap tahun 600.000. Jadi satahunnya Baitullah itu pasti bahaji 600.000. ribu. Itu kada kurang. Andai kata kurang, barangnya terjadi kada aman, maka mencukupinya malaikat. Inggan situ dahulu. Mudahan Allah Ta'ala yang bersifat pengasih dan penyayang, berkat kita berkumpul, nang dibicarakan hadis Rasulullah, apalagi kisah Baitullah, dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Begitu pula dosa mama abah kita. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah, kebaikan kita diterima, dosa kita diampuni, panjang umur, sehat badan, murah rezeki dalam ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan senantiasa diberikan Allah Ta'ala taufik dan hidayah, seperti mana Allah Ta'ala memberikan kita hidup iman. Mudah-mudahan tidak dicopotnya waktu sakaratul maut. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah ala tilkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilmal khaifina bika wa yaqinal mutawakkilina alaika wa husna zanni bik wa husna zanni bi ibadik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.